Assalamualaikum teman-teman, jumpa lagi dengan Mama Alia. Di video kali ini Mama Alia mau makan ini sepat kuah kuning teman-teman. Ini ada udang tepung. Seperti biasa sebelum makan, ayo kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ikan sepat kuah kuning teman-teman. Ayo makan, mari makan. Bismillahirrahmanirrahim. Ini udang tepung teman-teman, enak.
berisik teman-teman, ada yang tukang rumah. Minum teman-teman. Nasinya sudah habis. Sampai di sini dulu video dari aku. Sampai jumpa di video berikutnya. Dadah.